No i znowu widać fana Wertheimu. Tak, Śląsko to jest ten zamek, die Burg eigentlich. To Schloss nie jest. No i tu mamy taką kapelę, gdzie są przechowani chyba jacyś władcy, też w jakimś stylu tutaj jest napisane katedry, czyli Frankfurter Dom Stil. Tutaj jest jakiś turm, gdzie dosyć to fajnie wygląda. Fachwerk to był ten chyba ratusz tutaj, tak widziałem. Znowu ta gasa cała, czyli ulicka. Wszędzie fachwerk. No i tu mamy jeszcze bardzo fajny tłum, kieśtom. Także jest to naprawdę bardzo ciekawe miejsce. I tam można iść na zamek i chyba się przejdę na ten zamek jeszcze. Ja. O, Kirchuhr, oder Turmorm, tak mi się to powiedziało. Naprawdę wszystko jest tu fajne, pogoda sztymuje. No i nie chce się jechać na tym kole. Człowiek by może tu obiad zjadł, ale niestety trzeba trochę dramować. Ja biorę kółko, lecam, na razie.